Nang rugin iti kalman ti selebrasyon ti Panagbenga 2026 wenno tinalatak a Baguio Flower Festival. Ato dagiti nang padpadan iti nasaong aktibidad tapno mabuyada dagiti agkakapintas a parang. Kumustahan tayo mati nagbalin nga obserbasyon dagiti masaknan iti panagrugi ti selebrasyon. Ken no anya pa dagiti padaanan tayo iti live report ni Christine Bornolia Sambaway. Christine. Ala na baligi na urnos ken ti panagpasangbay wenno selebrasyon idi kalman idi Panagbenga Festival 2026 ken rini bribumet iti immatendar iti nasao a selebrasyon. Iti panangrugi ti Baguio Flower Festival 2026, impakita manan ti syudad ti Baguio ti espiritu ti panagkaykaysa, babaan iti ingrande a parada iti opening day, ken dagiti seremonya a naangay. Sakbay iti parada, indalwa ni Baguio Congressman Mauricio Dumogan ti community prayer, kadwa dagiti na duma-duma a religious leader. Dawaten mingaru. Iti parada, impakita dagiti nakipasat ti bukod da presentasyon a naadaw iti kultura ti Cordillera. Maysa ni Jane manipod Isabela kadagiti personal anang buya iti parada. Maayatan kadagiti nakita na. Ay, maganda performance nila. Maganda performance nila. Nang rugiti parada ijay Upper Session Road nga indalwa ni Vice Mayor Faustino Olawan, dagiti daddo mga opisyal ken iti Baguio Flower Festival Foundation Incorporated. Inna mapagadalan ti nakipasat iti drum and lyre dance competition. Sangapulo ket talumat iti nakipasat iti cultural performances ken adapay dagiti special performances. Naguurnong dagiti partisipante iti Melvin Jones Grandstand no sadino na ipakita dagiti performances dagitoy. Formal matlangan na ilukat iti publiko ti Panagbenga Scapes a garden exhibit at tampok dagiti na duma-duma a landscaping designs. Our theme, Blooming Without End, is a statement of who we are. Resilient, creative, disciplined, and committed to shared stewardship. Panagbenga has always been more than flowers. It is a living expression of Baguio's identity. And may the spirit of Panagbenga blooming in every season, blooming in every generation, continue without end. Sigunmat kini Panagbenga Executive Committee Chief of Staff Evangeline Paino, simbolo ti Panagbenga Festival iti maysa na pataga milestone iti syudad. Talo a dekada a natibker, panagbangon iti laksid dagiti mapaspasara na pannubo ken agtultuloy a panangipateg iti kultura. Bloom responsibly. Mahalin natin ang syudad. Continue nating i-celebrate na nakabangon tayo mula sa earthquake at sa mga challenges sa ating syudad. So inaanyayahan po namin lahat ng mga residente, let's enjoy the festivities. Lumabas po kayo ng bahay. Doon sa mga gusto pong manatili sa kanilang tahanan, we're streaming live po from Panagbenga Park and Melvin Jones Football Grounds. Kabayatan na awan mo't iti nailista nga aberya wenno anyaman nga insidente kagiddan iti selebrasyon. Impasigurado ti PNP Baguio nga agtultuloy ti panagbantay da iti month-long celebration gaputa namnamaan nga umadupay iti turista ken bisita nga agturong ti Baguio City. Kumusta iti obserbasyon ti pulisya iti opening parade, Christine? Sigon iti BCPO ala generally peaceful iti nagbalin nga assessment da iti selebrasyon idi kalman ken dakkel ti panagyaman ti BCPO ta ada iti kooperasyon dagiti nagbuya iti nasao a parada. Christine, anyamot dagiti nakita yo ken nailatag a panagbalbaliw iti linya ken iti pwesto dagiti agbuya iti parada. Ala kas iti napalabas atawan ada iti naikabil nga
dagitoy tali nga iso ti pagyanan, dagiti bisita nga agbuya. Ken syempre nakita tayo nga mas umadupay dagiti personnel, dagiti volunteers, interns nga nagbantay iti mismo pakaangayan iti parada. May sapay nga nakita tayo nga pagmayatan dagiti overpass ijay mismo lower session road, ibaga tayon nga adda iti naikabil nga cover tapno ti kasta maliklikan iti anyaman nga krimen gapu iti napalpalabas nga tawan ket adda dagiti agbuybuya ijay ket na monitor ti LGU nga medyo delikado nang runa ta adda dagiti ubing nga isursurot dagiti parents da nga mismo ikabil da pay mismo ijay pagikan iti mula ti overpass ket delikado isu nga kinabilan datata iti cover. Christine, maaramat ka diti nagsinumbangir a kalsada iti Session Road aging ga iti Melvin Jones. Ada iti duwa nga lane nga may salaeng nga lane iti inaramat for grand opening parade. Ti maysa nga lane nga inusarmet dagiti nagbuya iti grand opening ken adda dagiti agbanbantay met nga kapulisan ijay nga may iti parada may salaeng met nga linya ti inusarda nga nagturong ijay Melvin Jones Grandstand. Anya mo ti palagip ti pulisya tapno awan ti rumswa a parikot iti masungad a parada iti float ken Grand Street Dancing Parade. Ti imbaga ti BCPO ni Police Colonel Roel Tagal nga sumurot laeng iti rules and regulation and at the same time adda ko mga panagsurot dagiti turista nga agbuya ken syempre dagiti residente nga surutan dagiti ordinansa nga ipatpatungpali iti syudad ti Baguio. Ken may sapay kasapulan iti kanayon nga kooperasyon ti tunggal maysa. Kanayon na damag Christine, nadakamat mo nga ado ti nagbuya, mano ti patapata ti pulisya nagbuya, ken kasano ka ado ti namnamaenda nga agbuya, iti dua highlights ti events. Yes, Breves, idi nakita tayo idi kalman niya halos amin nga espasyo nga nakita tayo kat talaga nga adu iti tao nga nagbuya iti parada. Kat iti mapatapatta nga dagiti nagbuya idi kalman sigon iti BCPO ada iti nasurok 17,000 nga individual. Kat posibli pay wenno namnamaen pay nga manayunan dayta iti masungad nga Grand Street Parade kan iti Grand Floral Parade. Okay. Asino mat Christine, dagiti manamnama akang runa na bisita iti dua highlight events. So far, Breves, awan pa iti naibaga no sino dagiti agturong iti syudad ti Baguio kas agbalin nga bisita para iti Grand Street Parade ken Grand Floral Float Parade ngem kas iti napalabas sa tawen. Syempre namnamaen tayo nga adadagiti nalalatak ka politiko, adadagiti nalalatak met nga artista nga maki-celebrate iti Panagbenga Festival. Ayan, maudi Christine, anya ti patakaranda kadagiti politicians na nakamat mo tatay makipaset iti parada, either aglugan kadagiti float ken dagiti makipagpagna iti parada. Breves, idi napalabas sa tawen gamin kat naigiddan daytoy eleksyon kat allegedly ada iti nag-violate kadagiti rules and regulation nga maiparit iti panagkampanya ngem ita nga tawen gaputa uray pay adayo iti adayo pay iti eleksyon niya ibagbagalat ta dagiti dadaulo iti Panagbenga Festival nga maiparit iti panagkampanya nang nangruna nga agi purwak daw wenno agited da kadagiti alikamen nga ada mismo ti pakabigbigan dagiti politiko, like for example dagiti bado wenno dagiti payo nga ada itinaganda maiparit iti panagkampanya. Daytapay lang iti kaudyan na damag, Christine Bornol sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.